truck haruna cap la son sila tum first class second class third class women pen ki thikpon la ke piun e pina khajana kamlo ke dam tang an ke khajana karbiera tum ke sika ke thom sika pho son si pibom sinola men pa bat krak dat bang thukel ke chok che pin lo la pen karbiang long le ke plang la pen ang tan pen ke wang be par nang ekle ma khei dufan kapache rai labji kapache jor labji ke jor labji kam sila ke autonomous council pen bor irong lopot la so ron lang no new land policy bang thukela ke ni tum ke kroy kre vidro vek nang ji la so pa vidro phanon tari ko yar ni tum dong kam mukam long hedung sai ni tum deng ponji halo so sai long ka du we rata nang serap situ duni pusi ni tum hin kan chuni ripon lo Longlea premium aro nitum koi koi. Withdraw the new land policy immediately. Withdraw the new land policy immediately. No to Master. ASDC KSA KNCA long lead. ASDC KSA KNCA long lead. Longlea metu aron kapabat nitum koi koi. Longlea metu kapabat aron nitum koi koi. Longlea premium kapabat aron nitum koi koi. Withdraw the new land policy immediately. No to Master. No to Master. No to Master. ASA KSA KNCA long lead. ASDC KSA KNCA long lead. ASDC KSA KNCA long lead. Longlea metu kapabat aron nitum koi koi. Jela so kajo ko ke bang hilangin kan ko aku tu tulang ko te ke dek rage kacil dia tu wansi dampo lapen ke plan tu wansi piltiala ke dolong cokko la so na pisar se pini sarkar ben ke tiama barsa tu on by increase ba in proportionate to siku kurang korba reasonable kali la dai increase ki baji ko tami sia portion isia percentage ba bachana ta solam sin to tami jina koli to tami ta so kisum kele irrespective of party lo adu we felicitation of party lo adu we ara thank you so